Hello, sakantinan atamnam, degea nambegipa somaina, aro da·atamde dakpile kusi ong·enga, aro an·sengenga, aro malorangba, aro somairangba namen ka·sine on·enga, nigimin namen dongtoe nikenga. Da·alde video-ko ra·bani miksonganide, ani ong·amo. An·ching a·gilsako mande janggi tangengon, an·ching a·gilsako mande janggi tangengon, darangan an·chingara maikana gimikan janggi tangna tangade. Indiba sakantini janggi tanganian an·chingara dingtang dingtang ong·na gita man·amo. Indiba an·chingara maikachim, badiaba manderangni hai donga. Aro badiaba manderangni maika dingtang dingtang quality-o janggi tangamo. Da·alo apsan daken ia ge·sa bostuni gimin anga toe agana sikengamo. An·ching ia me·rakkuko bajalniko on·a, brebagenchim, ja·panko na·a brebagenchimode, na·a uniko soksani damko na·a gongba brebana gita man·genmo. Indiba, na·a apsan daken ia me·rakkukon na·a aro uko so·emingna aro bajalon na·a pala teng·genchimode, maikana uko gong 10-na palana gita man·genmo. Aro apsan daken na·a uko name dake joinenba uko pakon palana man·genchimode, aro uko na·a market-o palagenchimode, aro noko baita palskana man·gen, na uko 50 palskana man·gen. Iako ra·bani miksonganide indake ong·amo. An·chingni janggi tanganioba, na·a maidake janggi tangna sika, na·a an·tangko quality ong·e tarina sikama, ma an·tangko simple ong·e re·aigen ine chanchiengamamo. Indiba, na·a nang·ni janggi tanganio, na·a an·tangko quality ong·e tarina sikenchim ong·ode, na·aba iano tarina gita nanga. Apsan dake an·chingni janggi tanganioba, haida badiaba manderangde anga maidake quality-ko tarina gita man·gen ine an·ching chanchina gita man·amo. Indiba an·chingara maika indake ra·na gita man·amo. Beben da·alo an·chingni dal·dalgipa manderang gimikande man·e cha·gipa noktangoni ong·ja. Indiba maika uarangba an·tangtangni dream-ko, an·tangtangni miksonganiko uamangba focus ka·emingna, uamangba dal·gipa mande ong·na gita an·tangtangko quality tariamo. Gimikan ramramgipa mandesa ong·aiamo. Da·alo an·chingni Narendra Modi Prime Minister, biaba maikana, biaba an·ching gita ramram mandesachim, aro biaba maikana, saksa train station-o biaba cha sualemana, biaba cha·aigipa mandesa ong·achim. Indiba nibo bia maidaka, da·alo an·ching India gimikni Prime Minister Narendra Modi ong·na gita man·amo. Apsan dake na·aba angaba maidake man·jawa, man·a, an·chingni jotton ka·ani, nang·ni angni gisiko sikani donggenchimode, an·chingni jekon sika, aro ukon man·aiamo. Iasan da·alni video-de, na·simang chakchike knatimanina, na·simang sakantikon.